Minu nimi on Katrin Soika ja mul on siis au rääkida teiega natukene teemast liitreaalsus. Nüüd, kui ma olen päris aus, siis liitreaalsuse juurde viis mind tee üsna ootamatult. Ma tegelikult ei teadnudki, et ma puutun kokku liitreaalsusega. Sellepärast, et olin saanud koolist näppida endale iPadi ja siis paluti, et vaadake, kas te iPadidesse leiate huvitavaid äppe. Ja kuna ma olin lapsega 2 aastat kodus, siis mul oli veidikene õhtuti vaba aega. Ja siis ma näppisin seda ja vaatasin, et oho, üks selline äpp, et kui ma võtan enda päädi kätte, lähen õue, näitan taevasse, siis ta näitab mulle ära kõik tähtkuju. Ma olin päris lummatud. Ja ma käisin paaril õhtul naabrite akna all seal enda päädiga ja vaatasin neid tähti. Nemad siis vaatasid aknast, et millega mina seal täpselt tegelen. Ega ma ei teadnud, et see on liitreaalsus. Aga see oli päris huvitav. Mõne aja pärast, siis kui ma juba koolis olin mõned tunnid eelmine aasta jälle võtnud, et Ingrid õhutas mind tagant, et vaata, on uus põnev teema, liitreaalsus. Ja tahaks ta teile ka natukene tutvustada. Ja kõigelt, mis asi on liitreaalsus? Kui te hakkate inglise keeles otsima, siis augmented reality. Et ta on siis tegelikult kombinatsioon. Ta on kombinatsioon reaalsest maailmast ja virtuaalsest maailmast. Ja tegelikult on liitreaalsuse loomiseks siis erinevaid võimalusi. Ja väga üks pilt on teile siin ekraanil toodud, et siin on üks lind, see on kus juures arvatavasti Eestis praegusel hetkel üks kõige tuntum liitreaalsuse app Colarmix. Ja just see lind on selle Colarmixi tunnus, et seda saab värvida ja ta ärkab nagu meie selles nutividinas ellu. Ja siis see ongi, siin taga on näha mingisugune voodilina, see on reaalne maailm, see on ka reaalne, mis see paper on, aga vaat see, kes siin peal jalutab, see enam ei ole reaalne. Et see on virtuaalne ja need kaks maailma on siis meile kokku pandud. Milleks meile seda liitreaalsust vaja on? Et, jah, kas meil üldse on arvutit, eks ju, koolis vaja? Ja mida see arvuti kõik õpilastes teha võib, et millised konstruktsioonid nende teaduses võivad tekida, seda me täpselt ei tea. Aga kindlasti on minu arvates liitreaalsus oluline seetõttu, et ta on küllaltki mänguline. Ja kui me käsitleme mingit teemat mänguliselt ja huvitavalt, siis tekib lastes ka huvi. Vähemalt kui me oleme jõudnud näiteks mina keemias, eks ju enda reaktsioonivõrrandite tasakaalustamisega juba 3 tundi tasakaalustanud, siis on selline tunne, et oh, enam tõesti ei jõua, et peaks vaatama vahepeal midagi põnevamat. Ja siis kui võtta midagi sellist mängulist, aga mis ometi aitab meid ka aine siseselt edasi, et see on väga hea värskendav vahepala. Keemias on kindlasti olukord selline, et meil napib näitlikustamiseks vahendeid. Et keemia tegeleb ju väga väikest osakestega, eks ju. Me ei näe neid molekule. Me ei näe neid molekule, mis meie ümber on, ja aatomeid, et seetõttu mina keemikuna just olen eriti huvitatud näitlikustamisest. No, ma usun, et füüsikud on ka samanvõrra ja bioloogid. Ja liitreaalsusega siis tutvusin lähemalt, kui meil oli mikroprojekt haridustehnoloogidel. Et see mikroprojekt oli loodud siis Anneli Rummi ja Ingrid Maadvere poolt. Ja saime kokku, anti eesmärk, et otsige võimalikult palju liitreaalsuse rakendusi. Mõtelge, kuidas te tunnis võiksite kasutada. Ega meid väga palju sinna rühma alles ei jäänud. Sellepärast, et tegelikult on see ju Eestis suhteliselt tundmatu ning ei ole väga sageli kasutatud meetod. Ja ega aega õpetajal ei ole ju koolis väga palju tuuega tutvuda, eriti kui meil ei ole metoodilisi materjale. Et sellepärast, kuna mul oli aega, siis ma mõtlesin, et ma tahan teada, mis endast tähendab. Ja tahan leida võimalusi, kuidas seda rakendada. Ja alguses ma leidsin ühe kaktuse, kes pidi hakkama kasvama siis seal arvutis. Aga temale ma ei leidnud markerit. Minu üks kõige esimestest nendest katsetustest nägi siis välja selline. Ma Ingridile läksin ka õhinaga näitama, et mõne hetke pärast näitan teile ka, et on kuubikud täiesti siin laual olemas. Ja kui neid vaadata läbi selle nutividina, siis kuubikutesse tekivad ained. Näiteks antud hetkel oli kloor, gaas, roheline gaas, mürgine gaas, mida ma klassis ei saaks niisama ringi lasta, eks ju, ja naatrium. Ja siit on näha ka, et ma saan nad kokku vajutada ja siis tegelikult toimub reaktsioon, et kui ma nad oma vahel ühendan.
Ja see on eks ju liitreaalsus. Ma reaalselt seda rohelist gaasi niimoodi purgiga neile anda ei saa. Naatriumit ma saan näidata, aga ma lükkan nad kokku. Samamoodi nagu näiteks kulda, kullatükki, võtta üks känk, suur tükk kulda, meil ei ole koolis sellist võimalust või tseesiumit. Aga nad saavad ainult mingisuguse ettekujutuse, et millega nende ainete puhul tegemist on. Nii. Ja läheme siis siit edasi. Ja see tekitas minus vaimustuse. See tekitas minus tõesti sellise tunde, et jah, midagi põnevat võib leida. Ja kasutsin ära ka 11. klassi õpilasi, kes juhtusid samal hetkel koolis olema ja vaatasime, katsetsime, mulle tundus, et neile ka meeldis. Et Liina on täitsa siin praegusel hetkel olemas ja Liina sai ka vaadata katseta. Nemad ka ei uskunud alguses seda, mida nad nägid. Et oli kergelt selline ootamatu efekt. Nüüd, kuidas see liitreaalsus luuakse? Liitreaalsuse loomiseks mina olen leidnud kahte erinevat võimalust. Üks on selline võimalus, et leitakse marker. Markerid on loodud. Markerid on hästi palju erinevaid. Markerid võivad olla sellised pildid, nad võivad olla täiesti QR-koodi moodi. Et ma olen hiljem nad esitlusse edasi ka linkinud, et keda huvitab, et see saab vaadata. Et markerid on täiesti erinevad. Ja markerite kaudu liitreaalsuse loomine näeb siis välja nii, et markeri paneme lauale, võtame enda nutividina, kuhu on eelnevalt laetud app, ja näitame nutividinale seda markerit. Ja siis peaks midagi juhtuma. Midagi peaks kas ruumiliseks muutuma, midagi peaks hakkama liikuma, vastavalt sellele, millist rakendust me vaatame. Teissuguseid liitreaalsusäppel on ka kohanud. Et mõnikord tekivad liitreaalsuse efektid mõnele liikuvale objektile. Näiteks olen näinud ühte palli, mis pannakse mööda tuba veerema, aga kui sa vaatad teda läbi nutividina, siis on pall hoopis hamster, kes jookseb ringi. Või tahan teile mõne hetke pärast näidata ühte, mida ma saan enda peale kuvada, ma saan endale maski tekitada. Kus kohas neid siis igapäevaselt kasutatakse? On keegi puutunud kokku? On teile arvamusi? Tegelikult rakendusvaldkond on hästi palju. Et mängud tänapäeval, mitmesugused, reklaam, design. Näiteks ma teen korteris remonti. Ma tahan vaadata, kas ma ostan selle rohelise diivani või lähen hoopis ostan selle kõrval oleva musta, et kumb mulle sinna nurka paremini sobiks. Mul on olemas app, ma lähen enda tuppa, lähen sinna nurka ja vaatan, et see roheline võib-olla jääks siin veidikene pikk, vaat see must sobiks. Samamoodi endale prillidega on, see on proovida erinevaid prillikujusid, see on ju ka liitreaalsus. Mina ja minule ette kuvatud prillid. Samamoodi on fotosid illustreeritakse mingisuguste väikeste ruumiliste kujunditega, on sõnaraamatuid, soovitakse luua selliseid äppe, et kui ma lähen kusagile võõrale maale, et kui ma näitan restorani pildile või mingisugusele sildile, millest ma aru ei saa, et siis minu keeles kuvataks mulle see sõna eesti keeles, näiteks restoran, heal juhul ka menüü, et näitan seda võõrakeelset menüüd, aga see tegelikult on kõik alles niimoodi loomisel. Aga õppetöö. Õppetöös on ka päris palju erinevaid võimalusi. Ja just see, mida ma keemikuna ütlen, eks ju, näitlikustamine, teadmiste omandamine ja kinnistamine, aga ka hindamine. Võt see hindamise app, see oli mulle ka tundmatu, et õpilastel on käes markerid, nad otsustavad enda vastuse, sisestavad selle, siis tõstavad markerid ülesse. Õpetaja käib ja kuvab nende markerid ja siis vaatab, et kas on õiged vastused või valed. Kusjuures ta teeb ilusasti kokkuvõtte ka õpetajale ära. Ja siis on võimalus ka ise luua liitreaalsusäppe. Kahjuks ma pean ütlema, et olen proovinud liitreaalsusäppe luua. Nad ei tule üldse nii ilusad, nagu need valmis loodud liitreaalsusäppid. Juhu on viga selles, et ma ei oska hästi 3D-kujutisi luua. Ja tegelikult need liitreaalsuse võimalused, eks kui nad on vaba varana, nad ei võimalda ka meil nii täpselt kõike kihtidena paigutada. Et seal on oma etenemoodi kihtidena vaja asjad üksteise otsa panna. Aga vaatame nüüd natukene täpsemalt ka. Ma enne seda sooviks teada umbes, et kellega ma räägin.
Et kas te võiksite mulle käed tõsta näiteks need, kes tegelevad loodusteadustega? Nii, väga hea. Aitäh. Kas meie seas on algklasside õpetajaid, algklassides tegelejaid? Väga hea, aitäh. Aga inglise keel? Nii, väga hea. Vene keel? Vene keelt väga ei ole. Mul on just võetud täna kaasa inglise vene keele siis bioloogia, keemia ja võib-olla ka kunsti kasutatavad liitreaalsuse võimalused. Et vaatame siis. Meil on olemas erinevaid tähestikke. Et meil olid mõned keeleõpetajad ka ja seetõttu, vaatame, kuidas ma ta siit Airplayle saan. Näete, kõik töötab isegi ilusesti, see on hea. Ja kui me läheme vaatame, siis eks marker nägi välja selline. Markeril on tähed. Kuidas ma võiksin seda tunnis ära kasutada? No, ma siin all on tegelikult kirjutatud isegi nimed, et mis loom siit kusagilt välja võiks tulla. Lapsel ongi siis selline efekt, et kui ta kuvab endale seda tähestikku, siis tähestikule tulevad, et sealt ekraanilt on hästi näha, tähestikule tulevad need loomad, et kui selle tee siia kätte saame, siis siia peaks koer tulema. Ja liitreaalsus väga tihti öeldakse, näe, mine te kutsule pai sealt, niimoodi sügateda natukene, eks. Ja neid tähestikke on siis päris mitmeid erinevaid. Muidugi koolis on meil alati see, et me peame otsima vabavaralis jäppe, eks. Et raske on kasutada selliseid, mis oleks mingisuguse raha eest saadud. Siis, mis minule aga rõõmu valmistas, oli see, et ka vene keeles on app täiesti olemas. Sest et minu teada vene keelt on õpilastel sageli millegi pärast ebameeldiv omandada. Ja seetõttu on ka seal ju hea, kui meil on olemas mingisugune tähtede leidmis võimalused. Nüüd ma võtsin siia küll hästi palju neid erinevaid ja proovime kuvada siit selle ühe sisse. Et siin öeldakse, eks ju selle tähe nimi ja nüüd mõne aja pärast tuleb ilusasti, eks ju, et kes ta siin on. Et samamoodi siin on ka teissugused ülesanded. Öeldakse sõna, näiteks ingliskes nest, siis sul on need samad väikesed tähed, eks ju, mida me siit läbi lasksime. Ja siis õpilane paneb sõna nendest kokku. Ja siis ta kuvab ekraanile selle sõna, mis sealt välja tuleb. See on, eks õpetaja peab ise otsustama, et millisel hetkel ta millist meetodit rakendada tahab, aga minu arvates paaristööks näiteks sobiks see väga hästi. Nii et need on siis tähestikud. Et kui kellelgi on pärast hiljem soovi vaadata, et proovisin panna need markerid mõne video, kus on teda kasutatud ja siis juurde ka mõned pildid. Et pildid on üldiselt võetud kõik sealt App Storeist. Ja ühte asja pean veel ütlema, kuna mina olen praegusel hetkel tutvunud, eks ju, iPadi rakendustega, iTunes siis, et Androididel ei pruugi kõiki neid olla või Windows operatsioonisüsteemidel baseeruvatel. Et see ongi üks kehv asi, et me ei saa kõike üks ühele üle võtta, need ideid, mis meil tekivad kusagil. Nii, inglisekeelne jutt. See oli ka põnev, kuna suurem osa nendest õpetajatest, kes tegelevad arvutid, nende iPadidega ja tahvelarvutitega hetkel, need olid kõik Colormixi juba näinud. Ja mõtlesin, et aga midagi võiks veel taolist olla. Colormixis oli siis see lind, kes liigub. Ja enda rõõmuks leidsin siis ühe sellise asja nagu jänese ja kilkkonna muinasjut. Et marker näeb välja selline, mida õpetajad teevad sellega. Õpetajad teevad seda, et lasevad õpilasel värvida. Et näiteks värvime seda jänest siin natukene kollaseks ja paneme talle rusika peale näiteks punast. Ja see minu värvitu peaks siis ärkama ellu selles rakenduses, et kui kõik on korrektne. Natukene võtab aega, ta loeb sisse
ja kannatlikud peame olema. Ja kui te vaatate, siis see jänes on meie värvitud punase käega. Üks kõrv on kollane. Me oleks võinud teda veel illustreerideks, aga aja kokkuhoiu mõttes, ma praegu talle ei hakka midagi juurde panna, mis veel võib teha? Talle võib kirjutada peale mõne sõna. Mõned leidlikud algklassid õpetajad on näiteks nummerdanud, et jänese kõrvad on number 1, et arvutustehte kaudu tuleb leida, eks ju, et number 1 on kollane, et siis värvid kollaseks. Neid värvimise üle, või keemias ma võin samamoodi reaktsioonivõrrandite põhjal teha. Ja siis saab juba inglise keele õpetaja näiteks vaadata siit edasi, et kuidas see jutt läheb. Nii et meie jänes oleks majaga ära värvinud, oleks teil ilus ikka punase käe ja kollase kõrvaga, et tuleb täpselt see sama jutt, eks? Ja läheb siit edasi, mul on teine marker ka kilpkonna kohta, aga seda me siis praegu ei vaadanud. Kui oleksime ilusasti ära värvinud, oleks kõik olnud siin kenasti värvinud. Meie piirdusime siis sellise, ja tahan selle sulgeda nüüd, aitab küll. Vaatame edasi. Et kui me näeme, et meie aines mingisuguseid markereid ei ole või äppe ei ole loodud, siis me võime olla leidlikud, kasutada ära, eks ju, teistes ainetes loodud, et kuidagi värvimise kaudu näiteks nagu antud juhul. Selle üle ma olin ka väga õnnelik, eriti kuna ma olen natukene bioloogi taustaga ka. Et siin on pandud teile suurelt siis üks marker jälle ja see marker on siis ühe looma raku kohta. Nii, vaatame, kas me ta tööle ka saame enne. Ilusesti töötas. Looma rakku ka me ei näe palja silmaga, eks? Me ei näe teda ka tavalise mikroskoobiga mitte. Ja sellepärast olekski hea teda näitlikustada. Et see, mis on kehva võib-olla selle liitreaalsuse kasutamisel, ongi see, et ma täpselt ei pruugi alati teada, kas see mul kõik tööle läheb. No aga see on tegelikult meil igal pool, kui ma arvutites mingisugust programmi kasutame. Nii et ühte rakku natukene värvisin, näete, läks juba ilusaks ruumiliseks, eks? Et kõige rohkem tavaliselt on see, et mine te rakuga koos pilti nüüd, siis mõned teevad selfiisid, poevad ise ka sinna taha. Ja siis saab rakku lahti võtta, vaadata, kus siit tuleb DNA-d välja. Siis saab, see on natukene hindamisega ka seotud app, et siin küsitakse, nüüd puudus on kindlasti see, et on inglise keeles, aga hea, et on vabavara. Et siin hakkab midagi vilkuma ja mina pean ütlema, kas see on õige vastus või vale. Antud juhul oli tegemist vale vastusega, ta näitas ära. Nüüd ta vilgutab uut asja ja mina pean otsustama õige või vale. Nii et üks hea vabavaraline app. Et kui teil on bioloogi õpetajad, siis kindlasti soovitage. Mina enda koolis proovisin ka promo teha sellele. Siis bioloogiast, seda ma hetken näitama ei hakka, muidu meil kõik aeg kaob ära. On olemas 4D, õigemini 3D sellised skeletid, kellel saab veresooni peale panna. Vaadata, kuidas seal lihased paiknevad, need on jälle sinna paigutatud, ära võtta. Südan, mis töötab. Geograafiast näiteks on Smart City, et on linn. Ja siis seal on erinevad energiakasutusvõimalused. Et kuidas ma saan majas elektrienergiat? Kas ma pean sealt jõujaamast? Kas mul on mingisugused päikesepaneelid kusagil? Võib-olla kasutan tuulegeneraatorit. Ja see on jälle siin hea pilt, eks ju kohvitass on kõrval. Laua peale on see marker asetatud, et siis tundub nagu oleks minu laual see väike linn. Ja siis seal saab muuta energiaallikaid ja vaadata, kuidas hakkab kõik toimima. Et kas CO2 eraldatus kasvab, kahaneb matemaatikast. Matemaatikast geomeetri 101. Nüüd üks huvitav intsident. Eile õhtul igaks juhuks vaatsin linkid üle. Ja mis ma nägin, see link, mis mul enne oli markeritesse pandud, see on vananenud. Et ta on natukene ennast uuendanud ja see on jälle eks ju vabavaraliste programmide korral meile natukene muret tekitav. Iga uuendusega võib kaasneda see, et pannakse mini teatud maks talle peale.
aga see matemaatikutele sobis muidu ka hästi. Sai püramiide, sai kuupe, nende ruumalasid muuta, sai käes neid niimoodi natukene keerata, vaadata, mis toimub. Nii, vaatame korraga, kas me saame kuvada ka ühe selle liitreaalsuse, kus ma markerit ei vaja. Et tema mul on täitsa siin olemas. Ja kunstiõpetuses näiteks algklassides saab väga hästi kasutada ära eriti neid kolarmiksi omasi. Seal on olemas, ma olen korra prillid eest ära võtma. Nii, et seal on olemas siis vabavaralised, eks ju need värmise lähed ja mitte. Oi, ja nüüd ma muutusin selliseks. Päris kena. Kõik ei ole vabavaralised. Et mõned on muidugi tasulised, aga siin saab ka salvestada samas. No, et saame muuta. Et saate otsustada, et saate õpilastel lasta näiteks mingisugused ettekandeid teha. Et see oli ka liitreaalsus antud hetkel, olete nõus? Aga liitreaalsus teistmoodi, ma ei pannud markerit näkku. Et kuvasin ta siit siis niisama. Ja minu lemmik ikka, see keemia. Et keemiast väga palju ei ole, võiks olla rohkem. Aga loodan, et seda arendatakse ka edasi. Chemistry 101, seal on siis selline olukord, et üks koolis saab teha tasuta endale, näiteks õpetaja teeb endale tasuta, kui on võimalus kuvada ekraanile, saab õpilastega koos arutada. Ja siis see kõige lemmikum. See on tõesti, sellepärast, et vaatame, mis siit tuleb. See kulla tükk on tavaliselt kena, kui me ta endale kusagilt üles leiame. Siin on nõnda, kui te lähete kodulehele, on seal 6 erinevat markerit. Nad antakse teile tavalisel lehel ette, ma panen taolisena. Ja vaadake tegelikult, kui hea siit oleks integratsiooni teha matemaatika ja keemia vahel. Et matemaatikusse lõiguvad valmis kuubid, kleebivad, arvutavad ja siis keemias lähevad ja hakkavad neid asju avastama. Nii, vaatame korra. Et ongi täpselt samamoodi. Võtan lahti enda äppi. Natukene laeb ennast. Ja siis alguses peab olema tal interneti võimalus, et ta loeks need kõik endale kenasti sisse. Siis mõni aeg loeb ja siis saab valmis kullatükk. Ja siis ma saan selle kullatüki kätte võtta ja vaadata. Või võtan endale fluori, ka ei ole väga tervist selle kasulik kaas. Ja saan vaadata. Aha, on kaasiline. Ja siis on veel need kokkulükatid, nagu enne nägite, ja tulevad erinevad reaktsioonid. Et panin igaks juks keemiaõpetajatele siia taha need kuubikud, mida kokkulükata, et reaktsioon toimuks. Kõikidest kuubikutest reaktsiooni ei saa. Siis taevakaardid, millest ma enne teile rääkisin. Ja neid on väga huvitav vaadata, kuidas nad kuvavad teile selle tähtkuju, kus see täht parajasti paistab. Ja siis võt, see on üks minu enda katsetus. Vaatame, kas ta praegu tööle ka tahab minna, et ma ikka mõtlesin, et peab ise ka proovima seda liitreaalsust teha. Ja proovisin selleks keskkonnaks võtta onverdi. Nii, väevelappe. Ja võt, sellise sain valmis. Ma saaks kleepida eks ju need tahvlile ja siis näidata. Ma tegelikult planeerin ka 12. klassi sellel teemal natukene rakendada, et aatomeid saan lasta teha. Et tema näitab eks ju sellele pildile ja siis tuleb ette see molekul. Et sellist saab teha. No ta ei ole muidugi nii ilus, tantsiv ja hüplem nagu need teised äpid olid. Aurasma on ka üks stuudio, kus saab ise luua. Minul on õnnestunud luua ainult ühe kihilist. Et kiht on siis see, kui ruumiline ta sulle seal antud hetkel tundub. Võtaks need probleemid, vaataks ka lõpetuseks läbi. Iga asjaga kaasneb probleeme. Nendega ka. Mis probleemid? Täna läksin näiteks enda markereid võtma, mis ma olin valmis teinud neid kuubikuid, lähen ja võtan ja neid ei ole. Või siis näiteks mõni marker millegi pärast on kehvasti välja printitud, sa ei saa kasutada, et enne peab kontrollima. Õpilastele meeldivad nad, aga nüüd me ei tohi ära unustada aine sisu.
eks? Et sellele tuleb pöörata tähelepanu. Ja siis see, et see app, mida ma kasutasin, võib ühel hetkel muutuda tasuliseks. Ja kindlasti on veel, aga kõigepeale ei ole praegu mõtelnud, mis veel võiks tulla. Aitäh teile, aga ootaks teie küsimusi. Me teha Olarmixiga lastega pilte, aga probleem tuli siis, kui me värvisime pildi üleni ära, siis ei hakkas tööle. Et kui ei poolenisti värvitud, siis töötas. Mm-hmm. Olarmixi korral on selline olukord, et me ei tohi siit, siin on eks ju tegelikult pandud sisse kood. Kui me väga tumedate värvidega värvime, siis ta ei tunne seda koodi pärast ära, eriti mustad. Soovitakse heledamaid värve ja kus natukene võib üle, kaheaastasel ma olen lasknud värvida, et ta ei värvi kenasti, aga kui on nõrgalt värvitud üle, siis on kõik hästi. Aga arvatavasti teil oli siis kuidagi tumedal. Ja olid küll, jah. Just. Aitäh. Ootaks veel küsimusi. Kas on veel küsimusi? Seal takab. Jah. Katrin Kuusik, et küsimus on see, et me vaatasime, et te teete seda iPadiga, aga kuidas teiste tahvelarvutitega need rakendused kokku töötavad? Ma ei ole kõigiga proovinud. Ma tean, et Androidile igal juhul sobivad need Olarmixi omad kohe kindlasti. Need värvitavad. Siis Androidile ja ka Windowsile sobivad need kuubikud. Seda ma olen kindlasti proovinud. Ja nüüd neid tähti. Nüüd ma ei oska kommenteerida. Seda tean, et kui ma viimati kontrollisin, olid ainult iPadile. Aga see, kus on palju, see Olarmix, need värvimise lehed, ja kui oskuslikult kasutada, eks nagu ma ütlesin, et algklassi õpetajad on näiteks, et karu käpa juurde panevad number ühe, et värvida kollaseks, et siis saab ka sellega kontrollid õpilaste teadmisi. Et see oli kindlasti. Aitäh küsimuse eest. Palmi Rätte olen. Tahtsin küsida, kas eesti keeles ka on midagi tehtud juba? Kurv lugu. Ei ole. Tegelikult eesti keeles on üldse nutune lugu tahvel arvutite ja üleüldse programmidega ja olen ise juba aastaid otsinud sellele võimalusi, aga see ei ole nii lihtne. Me oleme nii väike rahvas, et öeldakse tihti, et see raha taha. Ei ole mõte, et arendama hakata, aga oleks hea ju, kui tehtaks. Väga tahaks.